Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, yawzanr paw-euq baoq lafkhoer nae dovle-euq mae laer aertaq-euq mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu Jarlif ardeuv-aq, Gawrlawrsaer deuvma 1 deuvyaq 13 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aqyawf aqdui-anr yawzanr-euq baoq lafkhoer nae bibuq-ir naeqlaf-awr, aqyawf zawr gaq-eu zaqyo uvlanr-eu jeq-euq lafkhoer sheuqur naeqlaf-euq mae laer aertaq-euq mae. Yeqsur Kali lafkhoer aqdui-anr kakhof naeqlaf-euq gar bifnaeq laf-euq guiqlanq yawdzanr khoer-aq, yawzanr-euq baoq lafkhoer nae puirpyaeq naeq-euq mae. Puirpyaeq-eu laer aer-eu-aq, byan-anr muiq-eu lafkhoer bosav-eu gar aer-eu mae. Ardanq bae-eu jeq-aq, iqbax lavdzae-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq iqbax lavdzae-awr, yawzanr-euq baoq-anr nae puirpyaeq naeq-euq mae. Nymq-mr nawr-aq, yawzanr-euq baoq hawr-eu aqyawf uvlanr-eu garnae dovle-euq mae. Erpersu deuvma 1 deuvyaq 20-anr nae 21-eu lafkhoer, nawr Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer nuirluf-eu mae laer aertaq-euq mae. Mqsanr deuq, aryaq deuq, baoq deuq, sanqpaq deuq hawr-eu tsawrmyanr kharmyanr taq-euq dawqtawvluf-eu khoertav huiq-eu ghaq pyeuf-awr, heuzir-anr taef-aer maqngeur-eu, aqkar karzir-anr khawf huiq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Nawr heugar mawrlar mir-a laq? Nawr kakhof-eu jeq za-euq ngeur nar-aq, nawr naef saqdaq-anr nae bi puirpyaeq-eu maqpar loq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawr-aq naef saqdaq navmaqtser huiqdzaeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aqduimaf naef taedov taef-a laer aer-eu mae. Maqkuv deuvma 16 deuvyaq 17-anr aertaq-euq, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, bisiq bimawr-eu jeq heudeuq mrdov laf taef-a. Aqyawfmaf ngaq-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr naef-anr taedov taef-a. Aqyawfmaf dawqbav yawshuif deuq bav taef-a. Nar-aq, Lurkaf deuvma 10 deuvyaq 19-eu lafkhoer paraer taq-euq, ngar nawmaf-anr arlawr hawr-eu boeqkaq laqma-anr nawqtaeq nya-awr, nawmaf-anr muir-eu deuq-euq baoq dawqtawvluf-anr ghaqler nyani aryaq biftaq-euq ma. Nawmaf-anr lavtanq lavnar lar nya-eu tiqjeq-iq maqjav laer aertaq-euq mae. Miqyaer nawq-anr uvlanr-eu baoq hawr-eu arlawr hawr-eu boeqkaq laqma-anr nawqtaeq nya-awr, nawmaf-anr muir-eu baoq dawqtawvluf-anr ghaqler nya-eu baoq biftaq-euq mae. Haleluya! Naef yawjawf deuq-anr taqguv. Aqyawf nawq-eu aqkuir-euq uqmov jawr-eu mae. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer aer-eu, Miqyaer aqdui-anr Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer bi ghofdaef lar-awr, Yeqsur Kali-euq lafkhoer mq-eu khoertav aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer bi nuir naeqlaf-euq mae laer, Erpersu deuvma 2 deuvyaq 6-eu lafkhoer aertaq-euq mae. Aqdui-aq, aqyawf zawr gaq-eu zaqyo uvlanr-eu jeq-euq lafkhoer yawdaef daefluf-eu ma. Khoer-aq, daef-eu jeq hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir uvlanr-eu jeq mae. Yawshaef bya-eu mirkhanq mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eu. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, Nawr zawr gaq-eu zaqyo Yeqsur Kali uvlanr-eu jeq-euq lafkhoer, ngamaf-anr sheuqur naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Naef saqdaq ngamaf-euq khoertav baoq maqjav-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, ngamaf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-euq mirkhanq-eu lafkhoer yawdaef daefluf-eu ma. Ngamaf-aq ghaqler-euq gar can-awr, yawzanr jeq uvlanr-eu garnae buq-ir-euq ma. Ngamaf-aq Yeqsur Kali lafkhoer nae uvlanr luf-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer aer-eu, Miqyaer nawq-anr arlawr hawr-eu boeqka lafma-anr nawqtaeq nya-eu baoq biftaq laer aertaq-euq mae. Khoer aqjeq-anr aermawf-eu nga laer aernar-aq, nawq-eu daefzir-anr lavtanq lavnar lar nya-eu jeq, nawq-anr bae muir-eu ghaq-eu baoq-anr ghaqler nya-eu gharduq, Yeqsur Kali nawq-anr baoq bifnaeq taq-euq mae laer aertaq-euq mae. Iqnan nawr-aq, yawzanr paw-euq baoq-anr nae buq-ir-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr aqyawf uvlanr-eu lafkhoer sheuqur laf-euq mae. Khoer-aq, iqnan Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqdui yawqha-euq daefzir-anr uvlanr-eu baoq anr-eu ma. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf deuq yawqghaq navluf, Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Yeqsur Kali nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Miqyaer bipyeuf le-awr nae, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr heugar nae tiqdawq sair tiqdawq ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-eu guiqlanq huiqma. Ngaq-euq nuima larghov pan-awr nawq-anr jawrduq bif ma. Yeqsur-aq Sanqpaq Miqyaer mae laer ngar jan ma. Ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu gharduq darkawq lafyaq khoertav kamq shir-awr, smq nan nar ghofdaef lar-euq mae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar maqshir tiqzir Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr mq khoertav nawr tsavlar dawv-anr maeq laer ngar jan ma. Ngaq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir bifnaeq laf-euq guiqlanq huiqma. Sar-eu deuq dawqtawvluf Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae sar-eu ma. Aqmeq. Nymr nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar maeq de. Daefdav lef-eu maeqhu paw Miqyaer nawq-anr sheuqghae mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de.